Amahoro nshuti bakundwa, mukunda Imana kandi mugakunda n'ivyo yaremye, mwagira ko mugakunda n'ubutumwa bwiza kuko ari bwo butanga impemburo. Uyu munsi rero tugiye tubahe umwanya udasanzwe kumva ivy'Imana, na cyane cyane twisunze ijambo ry'Imana Bibiliya, ariko kandi nkavuga nti icigwa c'uyu munsi tugiye dusabikanye kivuga ngo shikama no mu gihe vyoba bikomeye. Igihe tugiye dutangure iki cigwa, nagira nsabe umuntu wese ariko aranyumviriza kandi antega amatwi kugira ngo duce bugufi hanyuma dusenga Imana. Uragororoka uwera wa Isirayeli, Mana dukunda kandi Mana duha umugisha, izina ryawe niryubahwe. Ubana natwe ukaduha umugisha kandi ukadukomeza, izina ryawe niryubahwe. Reka rero tugusaba kugira ngo uzubane natwe uduha umugisha, maze muhemu yera atwururukire mu izina rya Yesu. Amen. Ubwo dusoma muri Yesaya 43 ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa 4, hari amajambo akomeye cyane. Turasoma: ariko noneho uko niko Uhoraho avuze, wakuremye yewe Yakobo kandi akakubumba yewe Isirayeli, ati ntutinye kuko nagucunguye, naguhamagaye izina uruwanje. Niwaca mu mazi nzoba ndi kumwe nawe, no mu nzuzi ntizizokurengera. Niwaca mu muriro ntuzosha, kandi nirubeya ntiruzoguturira. Kuko jewe ndi Uhoraho Imana yawe, uwera wa Isirayeli, umukiza wawe. Nagutangiye Egiputa kw'incungu, Ethiopia na Seba nahevye ku bwawe. Imana ihabwe icubahiro. Turiko turaraba aya majambo atwereka urukundo Imana ikunda umwana w'umuntu. Ni ukuvuga ngo Imana irafise uko ikora ku buryo ishobora guhitamo guheba abantu indiri kugira ngo ikurokore uri wenyene. Kubw'ivyo rero, igihe ikibazo kibaye ikibazo, ntabwo ugomba kwiheba, kuko Imana ifise ibintu yateguye vyinshi cyane gusumba uko uvyibaza. Mbese n'igihe wowe usigaye uri wenyene, Imana iravuga ngo naho hoba mu mwonga w'igitutu c'urupfu, Uhoraho abana natwe. Rero Yesaya reka tubwira yuko naho twoca mu muriro, bigereranya ngo naho tuba dufise ibigeragezo bingana uko vyoba bingana kose, Uhoraho araza akagwana intambara, kandi amaze kugwana intambara akayigwana atitaye ku muntu wese wowe uri kuriyumvira canke wowe wifuza ko yogufasha, kuko Imana irazirikana ubugingo bwawe gusumba uko uvyibaza. Rero tutimukundwa, ni ngombwa ko dutahura ko Imana ari Imana idakangwa na karabaye, kandi tumenye yuko Imana igomba kugutabara ntabwo igisha inama, ntabwo ijya muri kongre ngo itangure kuvuga ngo umuntu ngo vyogenda gute. Irahaguruka ikagwana maze igakora. Imana ihabwa icubahiro. No muri Yesaya nyene 45 umurongo wa 17 hari amajambo ameze nkayo avuga ngo ariko Abisirayeli bazokizwa n'Uhoraho, abakirishije agakiza kadashira. Ntimuzotetegwa canke ngo mumaramare gushitsa ibihe bidashira. Mu yandi majambo rero, wahisemwo gukorera Imana, wahisemwo kumva Imana ikubwira, yo iba yiteguye kugukiza itaravye abana bariya, ahubwo iravye wewe. Nagenda abwire ngo Imana ntabwo iraba abantu bose umwanya umwe, kuko ikuraba wenyene ikavuga ngo naka ko ari hajya nkeneye kubona ko yamye ivyamwa ibi canke biriya. Iyo mpamvu Imana iriko irahamagara, ntabwo yavuze ngo banaka ngo nimuze, yavuze ngo naka ni witabe kugira ngo ndagukoreshe. Imana ihabwe icubahiro. Hari ikindi naco bwiza kumenya, ntabwo ugomba kugira ubwoba, kuko ahantu hose uhonyora, igihe wemewe n'Imana, igihe ushingiwe intahe n'Imana, Imana irahakugabira. Imana ihabwe icubahiro, nkuko tubisanga muri Yosuwa igice ca mbere umurongo wa 3 havuga ngo ahantu hose muzokandagiza ibirenge ndahabahaye nkuko nabisezeraniye Mose. Imana ihabwe icubahiro. Bisobanura ngo igihe uri mu bugombe bw'Imana, igihe uri mu butonde bw'Imana, ikintu cyose ukozeko, ahantu hose uri, Imana ibita yari kugufasha kandi kagushingira intahe. Imana ihabwe icubahiro. Rero tutimukundwa, nturabe ibigeragezo urimo, nturabe intambara urimo, umenye ko Imana yawe itazigera guheba. Rero kubw'ivyo ushikame, ushiramanga,
hanyuma urabe ko uri ku rutonde ruzima n'Imana yawe. Niwasanga uri ku rutonde ruzima n'Imana yawe, ucibandanya urugendo, kandi Imana yiteguye gutabara uko vyogenda kose mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Dusenga Imana. Uragororoka wera wa Isirayeli, uragororoka Mana mutware, tugushimiye ku ijambo rizima riduhamagara gushikama no gushira amanga, shishikara kubana natwe no kuduha umugisha, muhemu yera twuzure kandi tubagwe nawe mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umucunguzi wacu. Amen.